Mae ysgrifennu'n bwysig iawn i mi. Dwi angen ysgrifennu. Dwi'n ysgrifennu am y bobl sy'n byw yma yn Rhosgadfan. Dwi'n ysgrifennu llawer am y chwareli. Mi wnaeth fy mrawd a fy nhad cael eu lladd yn gweithio yn y chwarel. Hefyd, dwi'n ysgrifennu am y merched sy'n byw yn y pentref, fel fy mam a fy neiniau. Mae fy neiniau a fy mam yn bobl arbennig iawn. Mae nhw'n ferched cryf iawn. Dwi'n eu hedmygu nhw yn fawr.